Kukhona memesayo, kukhona inkunzi emnyama, ngibona amanzi amnyama. Hlasela, hlasela dlozi lami, iphupho lami kwenzenjani? Iphupho lami kwenzenjani? Iphupho lami kwenzenjani? Iphupho lami kwenzenjani? Iphupho lami. Wemdeni mfowethu. Ah, insizwa. Yeah. uJB. Ah. Right baba. Aliyachisi la. Lichisa raw. Hayi, wethu. Lapha vele uselokhu enhlezi khona bengigcine phela usuka laphana sembona umuntu unyaka. Sengikuthola usuzihlalele khona. Kumbe kukhona okunye okungasakuphathi kahle khona phana. Hayi angitsho. Hayi khululeka. Khululeka konke ku right. Anti uyabona phela nxa ungakajayeli indawo, abantu nxa ungakabajayeli. Eyi kuba nzima labantu kade sexoxa ezenu ezeplazini. Hayi yini engiyaziyo eplazini. So ngithe ngilitshiye lithi ukuxoxa mbijana ngabe ngibhodabhoda nje. Hayi, nami bengithi mbuze phela umuntu uyafela ngaphakathi lapha. Futhi sesithi siyabhoda ngemva kwesikhathi lapha sithola indoda silengile wona. Hayi angisintambo yekhandlela mina efela phakathi. Ingakhulumi ukuthi isoleni. Yeah, hayi omunye umuntu uyahamba engakhulumanga ukuthi isoleni. Hayi akhululeka. Ah kuhle mfowethu. Lami bengithi nje ngi-check-e ngithi ngiyabona umuntu ohleziyo lapha. Hayi. Hayi. Hayi ngafana ngithi ngibhodabhode nje ngibuka indawo nje plus nje lapha ngithola nje indawo emnandi ukuthi ngihlale. Ngiziphumulela nje khona. Hayi izandla zami zonke lezi. Kanti vele. Akula mtshini okhona hayi. Yimi. Ya bengilokhu ngibhodabhoda mani lapha ngizule ngiyele nje ngifana lokhozi ngilokhu ngibuka nje indawo. Angazi noma imisebenzi yezandla zakho kodwa hayi kuyabukeka. Hayi kuyabukeka mfowethu. Hayi buhle bemvelo. Konke lokhu kusuka ezandleni zami zona lezi. JB. Hayi kuyabukeka mfowethu. Yinhle indawo la ngithe maze ngifika phansi ngithola indawo nje esmart ngase nami ngike ngiphumule khona. Yabona phela indawo uma ismart kuyadingeka la uhlale phansi uphumule. Ubuka indawo. Hayi kuhle kakhulu. Amazwi akho angikhuthaza lama angikhulisa. Hayi kuhle kakhulu. Hayi imisebenzi yami njengoba uzibonela konke. Akula mtshina akulani. Mtshina usezandleni zami. Yeah. Hawu indoda. Wonke amandla alapha ekhaya njengoba ngitshela ukuthi ngaphiwe ukuthi noma iflawuzi elingani linjani. Yimi engiyiphuruna-phurunayo ngiyibona ngelihlo lami ukuthi khathesi kumele ngiyenze njani. All right. Kodwa-ke kule nto engani iyangixaka kancane mfowethu ngoba nje sesisonke la usukhona khonapha. Ngoba amalungiselelo sawenza sibili kodwa khona okuncane mani engani angikutholi kahle. Ebantwaneni ekhaya lapha Isihlobo. Isihlobo. Esilungiselela kodwa yena engani udonsela emuva labanye. Kodwa usiningi ngimbona sibili ukuthi hhayi uyakhwabitha sibili ukuthi nga ubhuti uyafika. Mina bengangike ngezwa nje umoyana ukuthi kulobhuti umndeni ophandle ozabuya lapha. Kodwa hhayi isihlobo mani uma ngikhuluma ngakho hhayi bekungani kakuzwisisi. Angazi mfowethu angithi sixabane sigxile kakhulu kikho ngoba mina ngikho emndenini wakini mina ngilapha ngomsebenzi. Nawe ngiyakuzwa. Yabona ma kusaselijaha. Ziningi into ezenzakalayo phandle. Ubunandi bukhona phandle la. And kwesinye isikhathi usungakholisa uze uchiye something phandle khona la. Yabona. Into eyabe iphandle ngale ukuthi uzuyingenise egedini kunzima. Njengokuthi ngitsho ukuthi njengoba usitsho ukuthi babeke bakutshela kodwa zange uzwe abanye abantwana bengathi bayajabula. Yabona akukho lula ukuthi umama ekhaya kumbena abantwana bayamukela umuntu abangamaziyo. Ephonga ukuthutsha nje. Ukuphonga ukuvela nje. Kuthiwe sokukhona ubani kunzima ukuthi bakwamukele. Kodwa sengikhona. Hayi, mina ngiyajabula ngoba ukuba khona kwakho kuyabe kusitsho ukuthi lami sengilenye indoda ekhaya lapho eyenza khona ukuthi ngincedisane layo. Kodwa-ke kuphinde kunjalo ukuthi manje ngoba babengani kuyakunto kwakhona akudodakali kahle, sizaphila njani lapha ekhaya? Kumbe impilo khona isazotshintsha ibe mnandi khonokho ngani ngiyakunanzelela lami kuzatshintsha kube into e-right kube siphile nje kahle. Yabona ukuthi ukuphila kawuphili ngomunye. Vuka ekuseni uphefumule uphile. Ungakhangeli ukuthi ubani uyenzani lokuthi ubani uyenzani ngoba vele ma ungazalwanga lapha ekhaya abasoze bakuthande bonke. Like yabona umama uMasizile. I-first born yakhe nguSihlobo. And mase kukhona mina i-first born kaDlolo. Ubheka umdeni njengoba usizwa ubheka umdeni Dlolo. Mase kukhona mina usetshaya uvalo ukuthi njengoba kunguye i-first born plus ngumntwana ongumfana sethathela umntanami zonke izinto ubaba alazo. Sezotshintsha yonke into. Kanti hhayi mina ngikho lapho. Mina ngilapha ngoba kulapho kulegazi lami khona. Kodwa hhayi. Hhayi. Kungakukhathazi. Hhayi ngiyabonga lami bengithi ngibuze mfowethu ngoba singamadoda siyaphila. Lami kukhona okunye ngiyabe sengikunanzelele lami ngikhonapha kwesikhathi esincane ngisifikile lami ngiyabe sengibonile impilo yabantu ephilwa lapha ekhaya. Lami sebengazi kodwa hhayi nxa ungabe wena usitsho njalo. Hhayi angisona. Hhayi hhayi khululeka. Yabona lokhu kwenzeka lapha kuncane. Lapha mina endlula khona ziningi into ezenzakalayo. Yazi ukuthi ukukhuliswa ngumalume akusiyo into elula. So haya lokho okwenza apha nje kufana lenje efileyo yini. Kufana nje lenje efileyo ukuthiwa ngumnyama ongela mpisi. Hayi asethembe ukuthi sizaphilisana kahle kodwa hayi. Asiyabonga. Akukho okutheni. Yeah. Lalela masizi Cela uhlale ekhaya Ngikwenzela konke Yini oshoda ngayo Ngikwenzela konke Yini oshoda ngayo Sebenza kanzima ekhona Yini oshoda ngayo Sebenza kanzima ekhona Yini oshoda ngayo Inhloso yami Iphupho lami Phela nje. Uthi usokusenze njani? Asikhohlwe indaba kaSox le. Khalele wonke mina ngoSox lelihlanganisa nje. USox wami sifunda sonke classmate wami umngani wami sakhula sonke. So angiboni kuyi big deal ukuthi ungaze umlande. Ayi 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 ayi. Yes. Iyangimala indaba kaSox. Iyangimala. Yeah. Umuntu namhlanje kalali la. Tshela ukuthi Le ngoma le ye. I think iyendakisile namuhla. So usho ukuthi akulamanye amankazana la mina ngikuthembe ekhaya. Hayi. Khululeka baby. You are my one and only. Angikuthembi ekhaya yazi abantu abanjengawe so nje umuntu omuhle so njengawe amankazana abalandeleli ukuthi ungaze ulande mina usihlobo. Mina usihlobo nje usihlobo yena yedwa. Indaba wena uko awuzithembi. Hayi ngiyazithemba. Ngibe la wedwa. Hawu mina sihlobo sikababa Dlodlo. Hawu ngiyazazi. Ngiyazazi la uyangazi. Leli bizo likababa wakho so. Kule gedi la ngikhaya leli. Itshintshe livu. Lamana impizi. Ah. Sokunganami. Baby, khululeka, khululeka. Imamba iyalukile buchayide buchelesile sona khululeka. Yithi sithu umhlaba lo ngowethu lo. So wena ungawari, ungawari khululeka ukugcala ibhavu fa. Khululeka, khululeka. Udlodlo wani? Kanti azange utshele ukuthi ubaba useGoli. Plus umama mkakho. So, into owarisha ngayo. Ngicela uvale igate lelo, please. Ngangiyabona sesibanjiwe kuleli khaya. La lapho udeshezi ngekhululeka khululeka. Yithi sodwa la kula muntu ongasifisa endaweni. Ngithi umhlaba ngowethu namhla. Angiyakutshela mina. Serious. Angithi. Ngiyagulisa mina ke namuhla. Ah, kholisani wena thothi ulamanye amankazana lapho ngiqambela amanga. Mina ganguthembi yawazi. Indawo kanti Thothi sibaningi ngiyakulokhu umroba khona la. Mina ngisenza ama-risk sofo wena. Ngingenisa ngikhaya. No, yazi uthini? Ngeke libe baningi. Ngabe libaningi ngabe uhlezi wabona abancane wena. Qinisile? Yeah. Ayikhona, hayi kunzima, hayi. Hayi, hayi, umntwana lo angazi ukuthi ufuna ukwenziwani, kodwa hayi. Akula, akula, akula into enjalo. No, Indawo lezandla ezimbi so. manje izinto. Akwazi kwakuhle nkini. Hayi, ayawazi uDlodlo, uDlodlo u-artistic ubaba udade wami. Uthini kanti? Mazakhela. Ah, angithi abasikhuluma ngodade wami. Sikhuluma ngodade wami lapha 27. Uthi sike singene kwaDlodlo. Ba. Kwakuhle ekhaya. Kwakuhle. Welcome, welcome, welcome endlini. Oh la la. Hayi. Uthini ke mabhebeza? Ngiyaphila, ngiright wena njani? Indaba ikubambile lokho. Ukuthi la 27 udesha into zakho, udesha bani khona lokho? Ufuna umbulala. So, ngicela ungitshele. Shap. Shabu mabhebeza. Kodwa wena ngizwile indumela zakho kabi. Ngibira zamzana. Ah, come on baby, usuqalile manje. Akule nto ngiyitshele ngicabanga. Serious? Serious guys, ngiyesaba. Saba. It's my first time. Relax. Serious? Ngiyakutrust? Right. Indaba lekhona. Angizokwata yini. Ngitshele ukuthi angizokwata. Eh. Bona. Yeah. So utsho ukuthi ayi, kodwa lokho engikubonileyo ngikubonile. I saw what I saw and I cannot unsaw it. Usihlobo sezenzela lapha vele emzini kaDlodlo la. Abafana uthi vele bangena waya lapha ngenxa abadala bengekho la. Ungamalanga khona lokhu kuphela. Ngenzeni? Kodwa kumele ngenze plan ngento le. Ngimbonile. Ya, hayi kumele ngenze plan. Ya. Ngeke ngwavumela amanyala esenzakala la. Ngeke. Hey wena sihlobo. Sihlobo. Ngilahleko la lo. Stop. Stop. Hey, kanyeni. Hey wena ungazombiza ugangeni. Hey wena, hey wena kubani? Hey wena, ngubani lothamba lela ungene nobani lapha endlini la? Hawu, umbona ngiyiwana ngithi ngiyiwani. Hey, bengilikhaya lisuke Hey bakithi practical son, practical son. Ngithi kathi uhamba nobani? Uyazenza lapho wena emzini kababa la. Hey. Baba baba bani? Hey wena. Hey wena. Ufunani? Ubuhamba nobani? Hayi, ngihamba ngiyiwani kanti inkinga yakho. Umuntu ngifuna ukubona wathi unga. Hey wena. Ungabi lo muntu wathi hamba naye. Asasavelela lapha ekhaya. Hey wena. Abantu abalethwa zindlala lapha ekhaya. Ungabi lizwe. Hey wena. Kukwami la. Di kukwakho ngaliphi? Ngelikabani? Nje ningafuni ukungihlanyisa mina ungena endlini yami ungumfana. Ngingahamba nje ngiyebe emthethweni bazathini? Ungena endlini yami ngiye report. Lapha kungikhaya. Awuboni ukuthi abuse le uyenzayo. Abuse ngeyakho le. Hayi, hayi. Ngithi umuntu ongena lapha endlini unga. Angazi. Anti wena ngombonileyo. Mina ngimbona ngumuntu engenelayo. Bengikukhangele libuya konke indlela yonke le. Eh, anti wena ubonile ngena umdinge mprofit. Hey wena mfana. Mdinge. Hey, hey wena mfana wena. Awu practical son. Hey, no. Ngithe ngisimbona umuntu ungena lapha endlini utheni? Suthabile. Ungangenzi isilima. Umbonile so? Lalela ngikuthi. Lalela ngikuthi. Akube ngokokuqala lokugcina lokho emzini wakodlodla ngizwa ngithini? Sukhala. Ngithi ngizwa ngithini? Mana lalela mndeni. Hey wena. Mana mndeni yenza so. Yenza so. Yenza njalo. Lalela. Utest i-bullshit Lalela. loyikhulumayo ukuze ungitshele ukuthi Lalela. ngiyenzeni mina emzini kababa. Lalela. Ayikuze ungitshele. Ngokokuqala lokugcina lokho ezwa. Iphuphi iphupho lami lofeza kanjani? Umhlaba lo ugcwele ameva Iphupho lami, iphupho lami, ameva Tshone njani futhi? Hello Sinini, uright? Ngishapha. Hello Sto. Lezi izinto liyazihlupha sibili liyazihlupha. Uthi umuntu, Hey ngilambile. Mana ungizwa. Lambile. Kare Hey. sisi ubhuti seyenzeni futhi? Ngilambile mina. Hey. Ukhuluma uyathula Sto. Sisawulalela ubhuti hawu. La uyazi. Ubhuti wakho uyamazi. Wala lesi sisi sikasiziba nalwana. Ligazi lethu. Hey, wena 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 ungabhora nje. Ufeyilile qeda ukubhoya into zabo gangeni. Ungiyekele mina. Hawu. Ngizidinile umuntu usefuna ukuyenza ngani? Sihlobo. Ariwayo njalo vele. Ngiyenzeni? Umndeni ligazi lethu. Batsho lamba ngikhona ukuthi ligazi lakho. Angithi ugogo wabuya wakhuluma nje. Sinini ungafuni ukungicasula. So wena uzibona uright. Funa ngiyenzeni? Ngithabe mina ukuthi umndeni ukhona khona la. Angitshongo ukuthi thaba but woba lobuntu. Oh, sinini wangasabona ubuntu bami. Umama wathini? Umama wathi yena vele umndeni kamazi. Umndeni. Asikwazi ukuthi ulethwe yini la. Umuntu ophonga uthutsha nje, ophonga uthutsha nje la usuzongithuthani ifamily yakho. Uyamazi wena? Hayi akungiyekele, please ungafuni ukungibwa ngikhathele, ngikhathele. Lokhu ubhizi ungitshela ngabomndeni. Vele sikhula wena wakwazi ukuthi lo muntu othiwa ngumndeni empilweni. Angithi babuya basitshela yini? Angithi ugogo wabuya wasitshela ukuthi umndeni ngowangithi. Angizwanga ngisho, I'm sorry mina. Ngeke ngiphunge ukuvuma mina umndeni. Futhi umuntu lo ulethwe lapha kuthiwa khona into okumele ezoyithatha. Asikwazi ukuthi ubuye ephetheni lapha avela khona umndeni. La usuphonga ukuvuma kuphela ukuvuma uyozochitha izinto zikababami. Udlodlo, ubabakho. Hayi Sinini please. Uvele uzwe legama nje kuthiwa ngubheka umndeni. Of which uzosibheka lapha ekhaya. Umndeni kabani? Okababa. Hayi ungangikhangeli sibili please, please now wami. Into engiyaziyo mina yimi i-firstborn kaDlodlo, yimi i-firstborn kaMasiziba. Lo obuya phandle lo angimazi mina. Abantu abalethwe izindlala zabo khona basefuna ukungitshela ukuthi hey warawara uDlodlo uDlodlo. Hayi kambe kuDlodlo ngale ngiyekele mina. Umama wathi mina yimi engaqabula lesi siswini sakhe. So lokho okunye lokho angikungeni shame. I'm sorry mna wami. I'm sorry. Please. Please. Anabanga lokho ebesendlini kanti. Sinini? Bhuti! Sinini? Bhuti! Ungaqeda ukwenza ubuye lapha mna wami. Alright bhuti sembuya. Ngaphi? Ngaphi? Awukahluphi la. Awukayenzini. Subhizi labomndeni. Wena zakho vele angisazingeni. Ngiyakubona ungani ulihlongandlebe ungudadewethu ufuna usifundisele eceleni. Mntwana. Hayi hayi hayi. Lokho ngimoshile. Futhi ungibizile. Ngokusukuye. Alright mana ngigezani lapha ngifuna ke sikhulume. Ngapha. Yabona Nsini, funa-ke sikhulume lapha kodwa wazi ukuthi into leyi engizakutshela yona awusoze uyizwisise kodwa ngicela uzame indlela zonke ukuthi uyizwisise. Indaba sesiwonile yini or ngonile? Hhayi hhayi ngitsho kumayelana ngosihlobo. Bengifisa ngabe siyahlala phansi kodwa hhayi sizakhuluma simile. Uyabona izolo ubungekho ngike ngaphuma lapha ukuthi lami ngithathe iwalk lapha ngiyelula inyawo la ukuthi ke ngibone indawo. Angithi uyakwazi ukuthi kuqakathekile vele ukuthi ke ngibone indawo lami la. So into eyenzakalayo la mangikhangela ngibona lonke lapha kuDlodlo lapha lilamaphupho la and amaphupho enu and amaphupho enu wonke anjani mahle mangithi ngiyawakhangela. Yabona? Uyangizwa kahle? Ngilalela. So okusho ukuthi ngithe ngiphuma la uSihlobo wazitshela ukuthi kangibuyi masinyane. Laye wasala waphuma. Okusho ukuthi sisele nje ngithe mangiphuma la engilandela angikwazi ukuthi besiya ngapha. So ngithe mangibuya ukuthi athi zitshethi ngizaphuza ukuphenduka. So ngithe mase ngibuya ngithatha ikhona phana egedini yabona lapha egedini lapha ethareni lapha. Mangithatha ikhona kwaphana ngababona engena lapha lomunye umfana la. Usihlobo Njengoba ngisitsho nje ungelo munye umfana lapha yazi ngazama ukuthi into yangikhona ngithiyane layo kodwa kuvele ngingathi kungiyalele total ukuthi ngibone into enje isenzakala emzini kababa. Yo, engena labafana lapha koDlodlo. Khona la. Khona la. So ngase ngihamba endlini yakhona ngalo ukuthi ngiyezama ukubona ukuthi kanti kwenzakalani. Hani? Ngafika laphana ngambiza, ngimbize ngila. Uthe vele mayiphuma ubengajayeleki. Uyangizwa? Ngazama ukuthi ngikhulume laye kodwa unjani? Akazange angizwe vele. Yazi ngitshele vele angazi ukuthi ngithini. Ngizizwe ngifikelwa ngolunye ulaka so yezwa ukuthi ngabe ngithiwa kumbe ngiyamuthi thuma mpama kuphela. Kodwa ngabuya ngacabanga ukuthi hayi umama manje umuntu ongumama kachayo. So ngase ngifisa ukuthi ngibone umuntu ophakathi endlini. Ngangena ngolaka endlini. Ngithe mangisathi ngiyamkhangela umfana wangikhona wahle waphuma. Sigijimisene kubi khona la nxa ungakhangela inyawo uyabona sigijimisane kubi khona. So into yangikhona ngane ngichazana. Cool. So khathesi ngizafuna ukuthi ungibizele yena usihlobo. Kodwa mina ngisoze ngikhulume lutho. Hayi ngizayilungisa mina yonke leyo nto leyo. Ngicombizele yena abuye la. Liphangise. Iphupho lami lofeza kanjani?